Happy weekend, let's have fun together. Iha epizódiu ida-ne'e, ami sei lori good people sira ba haree hamutuk Colégio Dom Bosco Fatumaka ne'ebé lokaliza iha munisípiu Baucau. Good people, rai Fatumaka koñesidu tebes ho naran Colégio Dom Bosco Fatumaka, ne'ebé hahoris ona nai-lulik lubuk ne'ebé haknaar an iha rai Timor, no mós misionáriu ba nasaun seluk. Happy weekend! Let's have fun together! Hey, good people sira, ami mai munisípiu Baucau. I no mós fatin ne'ebé ita-boot sira hotu katak atu saida atu mai vizita Colégio Fatumaka, ita sempre vizita iha ita-nia gruta ne'e. I atu bá ne'ebé de'it, tenke liuhusi ne'e, hodi fó hela sentidu tanba fatin ne'e sagradu tebes. Ne'ebé husu ba happy weekend sira hotu, karik vizita Colégio Fatumaka, ita liu mai vizita ita-nia gruta sagrada iha Colégio Fatumaka. I no mós sakarak hatene liután, akompaña tuir ami de'it. Stay tuned nafatin. Aleinde ne'e, Colégio Fatumaka mós hamoris ona matenek-na'in lubuk ne'ebé oras ne'e daudaun kontribui ba nasaun doben Timor-Leste. Colégio Dom Bosco moris mai ho kedas nia prestasaun edukasaun ne'ebé di'ak, dixiplina no forma ema sai independente. Happy weekend! Let's have fun together! Oke, good people sira, daudaun ami iha ona Colégio Fatumaka. I belun Eno, depois de udan para, ita haree katak ambiente ne'e furak no nakonu ho natureza, no mós halo ita sente anin fresku tebes, oh. Mak ne'e kedas belun Metri, i no mós ba maluk happy weekend sira hotu, resintu de Colégio Fatumaka ne'ebé maka fatin ne'ebé maka furak, i no mós fatin ne'ebé maka prodús matenek-na'in barak iha territóriu Timor laran tomak. I no mós sakarak hatene liután ita-nia istória kona-ba Colégio Fatumaka, tuirmai akompaña nafatin ami, sira la lia ho amu, i no mós ho irmaun. Okay, good people, follow us. Halo, loron di'ak. Di'ak, di'ak. Di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Bem-vindo. Mai Colégio Fatumaka. Oke. Oke, amu, ami kuriozu hakarak hatene istóriku husi fatin Colégio Fatumaka ida-ne'e. Amu sira bele fahe to'o mai ami para ita bele hatene istória. Oh, bele. Oke. Bele, ami para bele hatene. Para kore fatin ida-ne'e. Sin, sin. Oke, oke. Oke, di'ak. Tuir ami de'it. Ya. Oke. Antes atu fahe istória, entaun ba dahuluk bele introdús an lai. Di'ak, di'ak. Uluk nanain bem-vindo mai iha Colégio Dom Bosco Fatumaka. Ha'u irmaun Amilcar da Silva, nu'udar diretór da eskola ba Eskola Téknika Dom Bosco Fatumaka. Oke. Ha'u Padre Isaías Bonifácio, ne'ebé agora daudaun servisu iha Fatumaka, tau matan ba irmaun novisu sira. Oke. Liga ba fatin ne'e istóriku, entaun ita bele la'o uitoan lai, Sin. Bele la'o. Fatin istóriku ne'ebé maka iha kedas tempu uluk ne'e, bele esplikasaun badak ida ba ami hotu. Sin, sin. Fatin ida agora ita la'o daudaun ne'e. Sin. Ne'e maka sai hanesan profile ba Colégio Dom Bosco Fatumaka, uma ida-ne'e ne'e. Uma ida-ne'e harii pela primeira vez iha ne'e. Agora uma ida-ne'e harii iha 1964. Husi padre Salesianu sira, irmaun Salesianu misionáriu sira ne'ebé mai, barak mak fila hikas ona ba Maromak nia kadunan. Oke. Entre sira balu ne'e, sei iha padre ida ne'ebé sei moris, ne'ebé famozu tebetebes, ita bolu naran Padre Locatelli. Nia mak sai mós hanesan fundadór ba Colégio Dom Bosco Fatumaka. Nia mak sei moris to'o agora. Antes ne'e mós Padre João de Deus, nia mak uluk diretór iha ne'e, ho Padre Locatelli, sira mak hahú harii uma ida-ne'e. No halo Colégio Dom Bosco Fatumaka agora sai nabilan hanesan ne'e, ne'e tanba, Entaun fatin ne'e rasik harii primeiru mak ne'e, i depois sira mak konstrusaun depois tuirmai ka? Sin, sin. Agora, kona-ba eskola téknika, uma ida-ne'e mak pela primeira vez hamriik. Primeira vez. Maibé kuandu Salesianu sira mai, sira hela iha fatin nia sorin ne'ebá, barraka ki'ikoan ida. Sira hela ne'ebá, i depois mak harii ho uma ida-ne'e. Konstrui fali. Konstrui uma ida-ne'e. Hahú 1964. Oke. Ita ko'alia mai-hein ba Colégio Fatumaka ne'e mak sé? Sin, iha ne'e patronu ba Colégio Dom Bosco Fatumaka ne'e, Salesianu sira hili Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Fátima. Nia mak hanesan mai-hein ba iha Colégio Dom Bosco Fatumaka. Oke, entaun liga ba iha eskola ida-ne'e, koléjiu ida-ne'e, nia fahe ba atividade saida de'it? Agora, wainhira ita ko'alia koléjiu iha laran ne'e iha seksaun tolu. Oke. Eskola téknika, ne'ebé ita bolu naran Eskola Téknika Dom Bosco Fatumaka, uluk sira bolu naran STM. STM. Naran hotu ne'ebé terkenal iha Timor ne'e sira dehan STM. I depois segundu, aspirantadu. Aspirantadu ne'e sira ne'ebé seminarista, prepara an atu sai Salesianu, padre Salesianu no irmaun Salesianu. Depois tinan ida tan ba novisiadu, ne'e maka Padre Isaías mak hanesan boot iha ne'ebá, nia mak tau matan iha ne'ebá. Entaun, sira-ne'e mak falta tinan ida preparasaun espirituál atu sai Salezianu, atu kontinua obra Salezianu iha Timor-Leste. Entaun, iha fatin tolu. Aleinde ne'e mós iha tan servisu sosiál, obra sosiál seluk ne'ebé Padre Locatelli diretamente servisu iha ne'ebá. Entaun, koléjiu ne'e boot ninia kobre mak ida-ne'e. I ami rona informasaun katak fatin ida-ne'e prodús no ema mesak kualidade, bele hatene ema sé-sé mak ne'e? Sin, ha'u mós foin-sa'e, ha'u ladún hatene barak kona-ba be, kona-ba prodús, eskola ne'e prodús ba ema matenek barak. Maibé sira ne'ebé ami hatene tuir istória, ida mak ita-nia Tenente Jenerál Lere Anan Timur, nia mós husi ne'e, antigu alunu husi ne'e, no ninia mestre mak Padre Locatelli rasik. I depois tuirmai agora ita-nia ministru sira, atuál ministru sira, hanesan ministru turizmu, ministru petróleu, i prezidente iha ajénsia governu nian sira hanesan prezidente ANPN, señór Florentino Freitas, depois prezidente ANC, señór João Olívio. No sira seluk tan ne'ebé ha'u labele temi hotu naran tanba barak demais, barak demais. Tanba husi desde 1973, ne'e mak eskola téknika ne'e hahú. Koléjiu harii iha 1964. Maibé eskola téknika hahú funsiona iha 1973. Entaun, husi 1973 ne'e to'o agora ne'e, nia antigu alunu barak loos, servisu iha NGO, servisu iha governu, servisu iha igreja, sai bispu, sira-ne'e hotu, ne'e barak demais. Entaun ha'u labele temi hotu kedas sira. Oke. Entaun, liga ba oin amu mensiona katak, irmaun mensiona katak, deskulpa, irmaun mensiona katak eskola STM, ita bele bá haree nia fatin? Sin, ita bele haree. Agora, fatin ida-ne'e, fatin ida-ne'e dormitóriu, fatin toba nian ba alunus internatu sira, mane sira de'it. Oh, mane sira de'it. Entaun, ida-ne'e mós harii tempu portugés nian. SMA ka? Husi SMA, nivel SMA. Nivel SMA. Sekundáriu. Sekundáriu, tékniku vokasionál. Tuir be terminolojia. Ita ko'alia husi eskola STM ne'e rasik ne'e, kada tinan-tinan prodús ema na'in hira ona? Sin. Ita iha departamentu haat, no? Oke. Departamentu tékniku de mekánika, tékniku de marcenaria e carpintaria, tékniku de eletrisidade i tékniku de eletrónika. Agora, ba kada departamentu ne'e ita tenke simu de'it, iha ne'e ami simu de'it 21 estudantes. Oke. Oke. Ne'e tuir nia kritéria saida mak? Sin. Ida-ne'e hamutuk entaun 84 kada tinan ba alunus foun. Kritéria mak ne'e. Eskola nakloke ba timoroan tomak, munisípiu 13 mai hotu, reprezenta hotu, kuandu sira mai. Kritéria primeiru mak sira tenke mai tuir teste. Oke. Teste. Sira teste, depois ami haree ba sira-nia valór, prenxe kritéria ka lae. Maibé mós ami sempre iha hanesan preferénsia ba sira ne'ebé husi ekonomikamente fraku, família kiak, ami fó nafatin oportunidade mós ba sira. Oke. Ita bá fali iha amu, hanesan amu responsavel mós ba iha eskola Sales nian, ou koléjiu Sales nian, bele fó komentáriu mai ami, kada tinan ida prodús estudante hira? Ka ne'e iha Sales nian iha padre ne'ebé enkarregadu ba ida-ne'ebá, iha padre Gersi, padre Gersi mak enkarregadu ba. Agora ema iha estudante sira-ne'e hamutuk de'it 72 pessoas, duas pessoas. Ne'ebé kada tinan ne'e mais ou menus, tarik iha to'o iha terseiru anu ne'e ou bele 14 ou 15, ne'ebé bele sai husi ne'e. Ne'e entre, oke. Entre sira-ne'e balun ne'ebé sei tama iha novisiadu nian, balun ne'ebé la konsege, entaun prosesu. Ne'e kritéria oinsá atu bele tama iha Sales? Ne'e kritéria, ida primeiru mak sempre iha teste, ne'ebé sei teste iha ne'ebá, ami ne'e preferénsia primeiru mak ba Venlale. Iha be ABFL, semináriu, pré-semináriu Venlale. Ne'ebá mak primeiru tanba sira tenke, ami tenke haree mós ne'ebá, mais ou menus na'in hira mós ne'ebá. Ami, oke. Baibain ami haree 30, 15. Hafoin mak husi liur ne'e bele aumenta tan 15, tanba ami simu ne'e 30 pessoas. Oke. 30 pessoas kada tinan, eh? Kada tinan. Kada tinan. Oke. Labele simu ema liu fali, sin. Sin, sin. Ya. Se bainhira mak kada estudante STM ka Sales mak sira kontra liu regras ne'e, oinsá fó sansaun ba sira? Sin. Kona-ba regra ne'e, dixiplina. Agora, Koléjiu Fatumaka ne'e, ninia be úniku ne'ebé sai hanesan dehan prodús sai matan ne'e tanba liafuan ida dixiplina. Oke. Dixiplina ne'e mak númeru 1. Hanesan ita, se iha nasaun ita dehan tane aas konstituisaun, entaun Koléjiu Fatumaka tane aas mak dixiplina. Dixiplina. Tane aas mak dixiplina. Oke. Entaun ami dehan ba sira hanesan ne'e. Kuandu imi dixiplina imi-nia an, buat hotu-hotu sei bele hetan susesu. Oke. Entaun, ami iha regra rasik, regra interna, maibé regra interna ida-ne'e eduka sira atu sai ema ne'ebé di'ak. Tuir Dom Bosco nia liafuan mak ne'e. Bons cristãos, honestos cidadãos. Oke. Sarani ne'ebé di'ak, no sidadaun ne'ebé onestu. Onestu. Ida-ne'e mak ami-nia objetivu. Oke. Amu bele fó komentáriu kona-ba sansaun saida maka aplika ba liuliu ba sira ne'ebé maka hakarak sai Sales, ne'ebé kontra liu regras. Agora, ida-ne'e mós hanesan ne'e, sempre, buat ne'e primeiru, ba Fatumaka ne'e, ida-ne'ebé primeiru liu mak ida-ne'e dixiplina. Ne'ebé ne'e baibain ba tanba ida-ne'e halai liu ba vokasaun nian. Ne'ebé sira ne'e, sei sansaun, ne'e katak buat ruma ne'ebé todan uitoan, agora ne'e katak hasai husi ne'e. Labele tuir tan dalan vokasaun sai husi ne'e. Maibé hirak ne'ebé hakarak tuir, agora dehan katak tuir nafatin kritéria ne'ebé iha, buat regulamentu hirak ne'ebé iha, hafoin mak kontinua prosesu formasaun seluk, etapa seluk, no ida-ne'e mak iha novisu, pré-novisu, ida-ne'e. Oke. Tuir nia kritéria. Tuir nia kritéria, nia etapa seluk. Seluk tuir. Oke. Atitude ne'ebé mak labele tolera husi koléjiu ne'e liuliu ba iha STM, i no mós Sales ne'e rasik. Sin. Iha regra interna, balun ne'ebé ami labele tolera liu keras, ne'e tenke hakotu ninia be hela iha ne'e, no ninia estudu iha ne'e mak ha'u ko'alia loloos de'it. Oke. Ida. Nu'udar foin-sa'e, se prova katak sira iha ona, hela hamutuk ho ona mane ruma ka, hela hamutuk ho ona feto ruma, ita ko'alia loos karik dehan iha ona kaben ne'e, entaun ne'e la tolera. Ne'e tenke hakotu keras nia estudu. Ida fali, tuku ema to'o kanek, raan sai, ne'e mós hasai keras, la tolera keras. Ne'e ami tenke hasai keras. Violénsia. Violénsia. Ida fali, haree revista sira hanesan pornográfiku, buat sira ne'ebé kontra morál, tanba ami hili dehan katak Koléjiu Fatumaka dixiplina aas liu, no edukasaun morál ne'e númeru 1. Além de elementu sira seluk hanesan edukasaun profisionál, edukasaun intelektuál, sira-ne'e hola parte husi ami-nia edukasaun ne'ebé hanaran edukasaun integrada. Entaun, buat sira-ne'e, balun sira hanesan ne'e maka ami sempre la tolera. Maibé iha kazu seluk tan, ami sempre tuur hamutuk hotu, koléjiu ne'e iha ninia konsellu rasik, tuur hamutuk tetu, depois halo konsiderasaun. Todan, entaun tenke hasai husi ne'e. Se la todan fó oportunidade nafatin. Oke, atu oportunidade. Se nafatin iha leet. Penting bele esforsu, ya. Ba Sales ne'e kuaze hanesan de'it, kuaze hanesan de'it, maibé ema iha tanba ninia dalan ne'e ba vokasaun nian. Entaun, buat ida ne'ebé importante liu ema ba, mak buat ida ne'ebé iha ligasaun ho morál nian. Ne'ebé se wainhira iha buat ruma ne'ebé kona liu ba iha parte morál nian, fiar nian, agora ida-ne'e la tolera. Buat sira seluk, karik ida-ne'e hanesan buat ne'ebé foin irmaun dehan, konsellu bele tuur hamutuk deside, oinsá atu haree uitoan sira-nia, ita bele halo konsiderasaun ka lae, ida-ne'e bele haree. Maibé buat hirak ne'ebé kontra ba morál nian, agora ida-ne'e la iha konsiderasaun, tanba ida-ne'e nia be objetivu ne'e la'o duni ba ruma. Se ita la'o kontra ona, agora dehan katak labele. Interesante tebes, no. I além de ne'e, ami rona dehan katak iha igreja nia sorin ka oin ne'ebé, iha fatin turizmu ida ne'ebé hanesan relijiozu, ne'ebé sempre loke ba públiku. I amu bele gia ami to'o iha fatin ne'ebá? Bele. Oke, ita la'o ba. La'ós ho dedikasaun ba edukasaun de'it, maibé fatin ne'e hanesan destinasaun fatin turístiku ida ne'ebé halo vizitante sira atu vizita fatin ne'e, tanba ho nia istória ne'ebé úniku, no kompleta ho gruta sira ne'ebé hale'u iha área koléjiu nian, sai hanesan idéntiku tebes. Wainhira vizitante sira to'o iha ne'e, sira pasa tempu kedas hodi hasai foto no halo devosaun iha gruta tuir sarani katóliku nian. Rai Fatumaka nia furak idéntiku ho rai-mean ne'ebé kompleta liután ho klima malirin, halo ema la baruk atu hakat liu ba haree ambiente Koléjiu Dom Bosco Fatumaka. Good people sira, antes ita atu bá vizita Kalváriu, ita mai lai iha santuáriu, hodi bele kobre lai istóriku husi fatin refere. Amu bele esplika uitoan kona-ba istória rasik. Agora, kona-ba santuáriu nian loos duni, ida-ne'e santuáriu nasionál Maria Auxiliadora Fatumaka nian. Ne'ebé tuir buat ne'e istória ne'ebé iha, ida-ne'e mak santuáriu ida-ne'e harii iha 1986. Ne'e, além de ne'e ita haree Padre Locatelli, hanesan buat ne'ebé irmaun foin temi, Padre João de Deus, iha mós irmaun ida naran irmaun Carlos Gamba, ne'e husi Itália. Nia mak dezeña santuáriu ida-ne'e. Hamutuk ho Padre João de Deus, sira dezeña, hafoin harii santuáriu ida-ne'e. No santuáriu nasionál ida-ne'e konsagra, hetan konsagrasaun husi momentu ne'ebá Bispu Dom Carlos nu'udar administradór iha Timor, entaun nia mak konsagra, no konsagra iha dia 15 de dezembro 1987. Entaun depois de tinan ida, hafoin mak konsagra be santuáriu. Oke, husi santuáriu ne'e rasik ne'e loke ba públiku ka ba iha fatin? Santuáriu ne'e rasik loke ba públiku, tanba ema barak mai ne'e, mai vizita ne'e. No dala barak wainhira sira mai vizita, sira sempre buka Padre Locatelli. Oke. Entaun buat ne'ebé mensajen ne'ebé Padre Locatelli fó ba sira mak ne'e. Imi mai buka ha'u, maibé tenke bá hasoru uluk lai uma-na'in. No uma-na'in ne'e mak ba Padre Locatelli ne'e na'in feto. Ne'ebé sempre mai hasoru uluk lai santuáriu, mai reza tiha lai, hafoin mai nia dehan bele mai hasoru ha'u. Oke. I amu, ita haree ne'e, husi ne'e ita haree fasilidade basket. No oinsá mak atividade sira mak kria ba estudante sira liuliu ba iha desportu ka ou divertimentu sira seluk? Agora, iha ne'e iha loos ne'e, na'in hira haree kampu barbarak loos ne'e, iha kampu ne'e basket nian, iha futeból nian sorin, Oh, futeból nian sorin ne'ebá. Sin. Oke. Sorin ne'ebá. Loos ne'ebá, wainhira ita haree kampu sira-ne'e, ita haree fatin ne'e ki'ik liu ba na'in hira ne'ebé iha laran. Na'in hira ne'ebé iha laran tanba limitadu tebes. Limitadu liu, limitadu liu. Labarik sira gosta joga, maibé fatin mak laiha. Ne'ebé, iha ne'e atividade hirak ne'ebé ami organiza, ida-ne'e mak hanesan iha, iha ne'e iha basket, ne'ebé sira joga ne'e futsal mak iha kraik, hafoin iha futeból nian sorin, no sira iha ne'e baibain organiza tuir santu sira-nia loron. Ne'ebé wainhira Dom Bosco nian mai, sira organiza torneiu, kompetisaun ba Dom Bosco Cup nian. Ou São Tarcísio nian, sira organiza tuir São Tarcísio nian. Hanesan akólitus. Ka Domingu Sábio, ka Na'in Feto nian rasik, 24 de maio, sempre iha. Kompetisaun ou torneiu ne'e entre estudante sira iha ne'e ka ou envolve mós husi komunidade sira husi? Ka munisípiu sira seluk? Agora, iha ne'e ami ba iha atividade balun ne'ebé, loos duni refere de'it ba sira ne'ebé iha laran, ba internu sira. Maibé iha mós posibilidade loke ba sira ne'ebé liur joven sira, liuliu iha ne'e iha mós be mestre sira, sira mós tuir torneiu sira ne'ebé iha. Ne'ebé torneiu ne'e atividade hirak ne'ebé desportivu nian, ne'e sempre loke ba parte liur nian, joven sira liur. Oke, ba públiku fatin amizade. Fatin ne'e amizade, ne'e sempre ami kria amizade ne'e entre hirak ne'ebé iha laran ho hirak ne'ebé liur. I ita liga ba divertimentu saida mak prepara husi ne'e ba estudante sira? Ou karik iha sira tenke ser iha toka viola ka oinsá? Aprende órgaun ka kanta ruma. Ami iha ne'e atividade kona-ba extra sira-ne'e barak loos. Ne'ebé iha ne'e kona-ba toka nian, ka kona-ba, por ezemplu, iha grupu sira ne'ebé grupu sodalidade, ami iha ne'e haree grupu sodalidade hanesan Amigo de Dom Bosco, Amigo de Domingo Sábio. Iha grupu sira-nia laran sira iha atividade lubuk ida ne'ebé sira halo. Extra sira-ne'e barak. Balun ne'ebé loos duni treina, ka kanta, be sira toka órgaun, buat hirak-ne'e sira halo. Maibé iha ne'e mós iha laran ne'e rasik mós, ami haree, por ezemplu, hanesan FC Fatumaka nian. Ne'ebé haree, entaun loroloron mós treinu sira kona-ba futeból nian. Atividade rasik depois de aula remata ka ou kada fim de semana mak atividade sira-ne'e? Atividade hirak-ne'e iha fim de semana. Iha loraik-loraik, iha loraik-loraik ne'e desportu normál. Ne'e sira ne'e tama iha oráriu ne'ebé sé mak la desportu ne'e mós la di'ak. Ne'ebé tenke desportu. Desportu. Tenke koko. Formasaun ne'e kan hanesan ha'u ohin dehan, ne'e formasaun integrada, no? Edukasaun integrada. Entaun la'ós estuda de'it mak importante. Relasaun umana, tanba ne'e mak ami bolu hamutuk sira hotu husi munisípiu hotu-hotu mai atu koñese malu nia kultura, lian la hanesan. Mai ne'e hamutuk. Kapás loos. Além de ne'e, sira balu mai joga la hatene. Ami bolu iha ne'e karik dehan anti desportu. To'o tiha ne'e loroloron ami treinu tenke joga. Tenke joga, anti desportu. Depois balu mai kanta la hatene. Do, re, mi la sai, maibé to'o tinan ida, tinan rua, pelumenus bele toka. Kanta ita. Nah, ne'e mak be hola parte ida. Entaun atividade sira-ne'e hotu, desportu, servisu, estuda, reza, tuir misa, sira-ne'e hotu mak ami bolu naran edukasaun integrada husi parte Saleziana nian. Buat sira-ne'e hotu ami tau hamutuk mak fó formasaun ba sira. Ida-ne'e mak ami haree. Agora, Ema ne'ebé uluk ohin padre dehan, Irmaun Carlos Gama ne'e, nia mak fundadór ba Eskola Téknika Dom Bosco Fatumaka. Nia mak sai hanesan primeiru diretór da eskola, no fundadór ba eskola ida-ne'e. Ha'u hanoin hotu-hotu porsentu ne'e hanesan. Ami fó ninia be sasukat ne'e karik, kilu karik ami tau ne'e hotu-hotu hanesan. Labele todan liu ba sorin. Tanba atu prodús ema ida ne'ebé sai integradu, hotu-hotu hanesan. Ha'u sei estuda de'it maka. Iha ne'e oráriu hotu-hotu ne'e husi kedas dadeer to'o loraik ne'e, oráriu fiksu ne'e iha ona. Entaun hotu-hotu atividade hotu-hotu halo. Ezemplu, dadeer tuku 5 ne'e hadeer ona. Hadeer ba estuda. Estuda hotu tiha limpeza iha uma laran. Limpeza hotu tiha prepara an ba eskola. Eskola hotu tiha tama ofisina atu servisu. Ou sira ne'ebé seminarista karik servisu iha jardín sira. Hotu tiha desportu. Ne'e obrigatóriu hotu-hotu desportu. I depois, hotu tiha ida-ne'e iha treina ruma, kanta ruma, extracurricular ruma ne'ebé halo iha sábadu, hotu-hotu tenke partisipa. Entaun, ninia tetu karik ne'e hanesan. Ninia porsentu ne'e ami bele dehan atu hanesan hotu. Ami la fó todan de'it ba eskola, la fó todan de'it mós ba servisu. Balun hanesan ami ohin dehan anti desportu ne'e, ami iha ne'e halo barak de'it AD. AD. Anti desportu. Ne'e sempre iha tinan tolu tomak ne'e dala ruma ain la kona bola, nunka halai, ne'e sempre iha. Entaun nia talentu seluk fali. Karik nia talentu parte seluk, sin. Maibé balun hanesan ne'e, talentu halo dezeñu tékniku ne'e maka'as. Maka'as, sin. Konsentra fali ba talentu dezeñu tékniku. Ida-ne'e mak maka'as. Oke. Iha ne'e, iha feto mane ka ou ba mane de'it? Agora, eskola ida iha Karaik ne'e, eskola téknika. Ne'e loke ba feto, no loke ba mane. Anu, na'in hira mós bele mai hotu la. Atu eskola fali hotu. Hotu mai fali ne'e. Bele. Atende halimar. Agora, ami, depois de restaurasaun independénsia ne'e mak ita loke ba alin feto sira atu tama iha ne'e, hetan oportunidade. Uluk ita promove dehan jéneru, igualdade jéneru. Igualdade jéneru. Feto mane hotu-hotu balas hanesan. Maibé ami aplika mós buat ruma ne'ebé kritéria ruma. Feto mai iha ne'e, sira-nia hela fatin ne'e tenke buka família besik-besik mak mai eskola iha ne'e. Oh, oke. Tanba ne'e ami iha feto sira ne'ebé iha jurusan mekanik, hi'it besi, hi'it ai. Feto forte. Feto forte, no? Tenke sa'e iha be postu elétriku, hadi'a listrik, ne'e hotu sira iha. Entaun feto iha. Entaun kada departamentu ami aloka fatin haat ba feto. Oke. Kada departamentu, hanesan ohin departamentu haat ne'ebé ha'u temi ne'e. Entaun husi 21 estudantes ne'e, feto fatin haat. Ba sira hotu. Ne'e feto ne'e nakloke wainhira ita hetan tiha restaurasaun independénsia. Antes ne'e mane de'it. Servisu iha prátika ofisina profisionál ne'e kritéria ne'ebé husi kedas leten mai, Ministériu Edukasaun, no mós SEFOPE, safety ne'e númeru 1. Entaun, ami prepara farda servisu nian, sapatu servisu nian, ókulus servisu nian, tilun nian, matan nian, hotu-hotu kompletu. Molok tama ba ofisina, ida-ne'e hotu-hotu tenke tau. Loroloron sira tenke uza mak servisu. Servisu hotu mak bele hasai fali roupa ne'e. Roupa própriu ba iha servisu ne'e iha. Asidente sempre akontese, balun liman tenke kotu, liman fuan, liman fuan, la'ós liman kotu. Liman fuan tenke kotu, kanek ne'e sempre iha. Ne'e mosu tanba ignoránsia husi ema ne'e rasik. Servisu la ho konsentrasaun, karik hanoin buat seluk. Sempre akontese, iha. Hanesan foti husi ne'e mak mane. Ami lori sira ba kura tiha lai, depois mak mai fatin ba sira dehan katak servisu tenke ho konsentrasaun. Normalmente hanesan ne'e mós ami foti valór. Kuandu sira hetan asidente hanesan ne'e, atu dehan katak sira la iha konsentrasaun, ne'e ninia valór mós hetan menus. Menus. Kuandu servisu hanesan ne'e. Tanba ne'e hola parte iha konsentrasaun de servisu. Ne'e mak importante. Oke. Koléjiu Fatumaka ne'e iha ne'e de'it ka ou nia filiál husi munisípiu seluk fali? Kona-ba eskola téknika, ita la iha filiál. Oh, oke. Nune'e mós iha be Asales, ne'e la iha filiál. Iha ne'e de'it fatin ida-ne'e de'it. Maibé obra Salesianu kona-ba eskola téknika ne'ebé servisu hamutuk ho governu, agora ita loke iha Maliana. Ne'e la'ós filiál husi ne'e, ne'e eskola ida tan. Naran hotu Eskola Téknika Dom Bosco Fatumaka, maibé servisu hamutuk ho governu. Governu mak na'in, Salesianu mak administra. Ne'e iha Maliana. Ida-ne'e, eskola ida-ne'e, Salesianu nia na'in rasik, Salesianu mak nia na'in rasik, no Salesianu rasik mak jere eskola ida-ne'e. Uluk iha tempu tinan 5, tinan 6 ba ne'e, graças a Deus, governu hanoin uitoan, fó netik 60 mil por ano. Oke. Maibé depois de ida-ne'e, ami desarraska, la iha to'o agora. Proposta ne'e, ami hatama buka entrega tun sa'e proposta Padre Locatelli, ne'ebé katuas, nia ne'ebé iha espíritu atu dezenvolve ita-nia rain Timor, liuliu eskola sira, nia sempre ba dere odamatan ba ita-nia governante sira, hetan, balu la hetan, maibé nia la lakon espíritu be buka ne'e atu dezenvolve ita-nia rai. Liuliu ba foin-sa'e Timor iha eskola téknika. Fundus barak, fundus la'ós barak liu, ami memang hetan difikuldade fundus finanseira. Ida husi propinas eskola estudante sira-nian, maibé ne'e labele kobre hotu kedas despezas ne'ebé iha. Maibé ami fiar, ami bolu liafuan ida naran providénsia divina. Providénsia divina ne'e dehan katak Maromak sempre, Na'in Feto sempre fó milagre. Entaun ami kuandu servisu ba foin-sa'e sira-nia di'ak, Maromak sempre fó dalan, i dere ema balun ne'ebé ninia fuan, ema internasionál nia fuan, doadór sira, benfeitór sira-nia fuan, i ajuda uitoan-uitoan, to'o ikus mai ita-nia koléjiu, eskola sei la'o nafatin. Oke, di'ak, irmaun no Samu, obrigadu barak tanba ohin ita ko'alia barak ona, i tuirmai ita hakarak vizita lai ita-nia fatin ne'ebé maka ohin ita mensiona kala barak. Oke. Keluar. Harus negar. Hey people sira hotu, ohin ita akompaña hamutuk dala lia barak ona, i no mós haree ona Koléjiu de Fatumaka, i no mós agora iha ita-nia kotuk, iha mós gruta ne'ebé maka koñesidu tebes, i no mós gruta ne'e rasik loke ba públiku. I amu bele konta istória furak iha gruta ne'e rasik. Agora, iha ne'e, iha parte ne'e, naran ne'ebé uza ne'e mak Kalváriu. Naran ne'ebé ita uza mak Kalváriu. Kalváriu. Ne'ebé ita iha ne'e mós iha dalan ne'ebé dalan krús nian, Via Sacra nian. Oh, Via Sacra. Ne'ebé baibain wainhira iha sesta-feira nian, sempre halo Via Sacra ne'e. Via Sacra. No ida-ne'e mós la'ós koléjiu sira no alunu sira, estudante sira laran ne'e mak halo, maibé loke ba sira ne'ebé liur mós. Ne'e halo Via Sacra iha parte ida-ne'e. Depois iha ne'e iha gruta ida ne'ebé iha kotuk ne'e. Tanba iha parte Fatumaka ne'e, iha gruta ida iha kraik Na'in Feto nian. Sin. Depois hotu iha ne'ebá sira mai iha santuáriu, sempre mai mós balu ne'ebé mai reza rozáriu ne'e. Iha fatin ne'e, tanba sira sente ida-ne'e hanesan fatin ne'ebé hakmatek, Hakmatek. kalma, entaun, ya, bele tulun mós sira atu hasa'e orasaun. Ne'ebé, Parte ida-ne'e mak iha parte ita ida-ne'e. Konta ita-nia teru susar. Ne'e, hotu-hotu hasa'e ne'e, ne'e Na'in Feto ita haree, Na'in Feto nu'udar inan be, ne'e ita hasa'e. Além de ne'e, sempre solusaun. Ya. Além de ne'e, karik iha turista internasionál ruma bele mai ne'e vizita fatin ida fali? Agora, turista internasionál nian sira mai, maibé mai sempre mai ho be ita timoroan sira. Timoroan sira. Sira mai sempre liuhusi ne'e, sira haree uitoan. I sira mós husu kona-ba istória, depois iha mós madre sira kongregasaun lubuk ida ne'ebé to'o mai ne'e atu haree. Oke. Sempre loke la'ós timoroan sira, maibé seluk mós. Oke. Ida-ne'e gratuita ka ou selu entrance fee? Ne'e gratuita. Oh, gratuita. Ne'e gratuita. Ne'e husi kedas husi kraik ne'e mai, iha gruta Na'in Feto ne'e kraik, depois Monumentu Dom Bosco, mai iha santuáriu, iha tama iha gruta ne'e ikus nian mak ida-ne'e iha Kalváriu nian. Oke, di'ak. Amu no mós irmaun, obrigadu barak, bele fahe ona istória, no mós konta ona istória ba ha'u ho belun Metri, i no mós ba iha maluk ikan sira hotu ne'ebé maka akompaña, sempre akompaña ita-nia programa ida-ne'e, ida-ne'e maka ita-nia dala lia badak, i no mós ohin ha'u belun Metri perkorre ona, sin, munisípiu Baucau, hahú husi fatin turizmu sira, i no mós mai iha Koléjiu Fatumaka. I no mós good people sira, keta haluha iha fim de semana ne'e, alista imi-nia fim de semana keta haluha mai vizita fatin turizmu relijiozu sira. Oke, good people sira, to'o ba ne'e de'it ita-nia edisaun ohin. I no mós iha fim de semana ida-ne'e halo ajenda atu nune'e imi bele mai vizita iha fatin turizmu relijiozu ne'ebé fó inspirasaun imi ba ita nu'udar sarani katólika. I belun Eno? Ida-ne'e mak ita-nia edisaun ba ohin loron nian. I nafatin akompaña nafatin programa ne'e iha fim de semana no mós iha fatin seluk. I no mós ikus liu, ha'u Eno Galucio. Ha'u Metri Martins. I até hasoru malu fali. Adeus. Adeus.